Wih, corona inilah banyak meninggal. Iyo, jangan yang keluar rumah, Yai. Iyo. Patutnya. Kau suruh ke dusun, mau jadi, mau jadi. Sempet aku dusun. Nah, ini nak aku cerita dengan kau nih. Iyo. Jadi kemarin sampai ke Rantau Walai Kampung Limo tu, Yai. Aku kan, Yai, aku dulu kan ado kebun. Iyo. Nah, kebun pisang. Di antara kebun pisang itu ada yang paling besak, Yai. Jadi pisang itu paling besak dia, ya Allah, sebesar ban mobil. Lah. Ban mobil truk. Mila, aku nak turun kau lah lapan kali begitu gubernur. Kada percaya. Ban pisang sebesak ban mobil, nak muji ke nian. La ilaha illallah, besak nian bannyo tu. Ban mobil, sebesak ban mobil. Iyo. Nih, kau minta dak? Iyo, iyo, iyo. Aku nak ke Cinde dulu. Kagek dulu dak boleh keluar rumah. Ya, dak apa-apa, cak nelpon be ke Cinde. Aku nak mesen kuali sebesak lawang. Eh, itu apa? Oh, yang pisang tadi. Yang pisang? Iya, iya, iya. Mudi ke kau ni, ya? Men kau dak percaya, kecik ke pisang kau tadi.